chaise, s'il vous plaît, la chaise. Quelques secondes. Un autre concert? La soirée n'est pas finie. C'est parti. Il faut remettre au tout début et lancer en même temps que le flux. 1, 2, 3. Assis, torse nu, vêtu seulement d'un pantalon de pyjama, dans ta chambre de bonne, sur l'étroite banquette qui te sert de lit, les deux sont sur la tête. C'est d'abord seulement une espèce de lassitude, de fatigue, comme si tu t'apercevais soudain que depuis très longtemps, depuis plusieurs heures, tu es la proie d'un malaise insidieux, engourdissant, à peine douloureux et pourtant insupportable. L'impression doucereuse et étouffante d'être sans muscles et sans os, d'être un sac de plâtre au milieu d'autres sacs de plâtre. Le soleil tape sur les feuilles de zinc de la toiture. En face de toi, à la hauteur de tes yeux sur une étagère. On se vide, un peu sale. Tu ne vas pas au café où la coutume aurait voulu que tu ailles. Comme chaque jour, mais plus particulièrement en ce jour d'exceptionnelle gravité. Retrouver tes amis l'un d'eux le lendemain matin, va gravir les 6 étages qui mènent à ta chambre. Tu reconnaîtras son pas dans l'escalier. Tu le laisseras frapper à ta porte, attendre. Tu le laisseras attendre. Encore. Et frapper. Encore. Un peu plus fort. Chercher au-dessus du chambranle la clé que souvent tu laissais lorsque tu t'absentais quelques minutes. Mais tu le laisses frapper faiblement, attendre, encore. Puis d'autres sont venus, ont frappé, ont cherché la clé, ils ont appelé, ils ont glissé des messages. Tu lis les billets et tu les froisses en boule. On t'a fixé des rendez-vous auxquels tu ne te rends pas. Tu restes étendu sur ta banquette, étroite, les bras derrière la nuque de genoux. Tu regardes le plafond, les taches, les reliefs. Tu n'as pas envie, tu n'as envie de voir personne, ni de parler, ni de penser, ni de sortir et ni de bouger. C'est un jour comme celui-ci, un peu plus tard, un peu plus tôt, que tu découvres sans surprise que quelque chose ne va pas, que parler sans précaution, tu ne sais pas vivre, tu ne sauras jamais. Quelque chose se cassait. Quelque chose s'est cassé. Tu ne sens plus. Soutenu. Quelque chose qui te semble-t-il, t'a jusqu'alors réconforté et t'a tenu chaud au cœur. Le sentiment de ton existence, de ta presque importance. L'impression d'adhérer et de baigner dans le monde se met à te faire effort. Quelque effort que tu fasses, quelle illusion tu perces encore. Est-ce que ces boyaux en ce temps qui te cherchent de chambre, de gâtelas long de 2,92 m, large d'1,73 m.
retenu le bilan précis de ton premier quart de siècle. Tu as 25 ans, 29 dents, 3 chemises et 8 chaussettes. Quelques livres, mais tu ne les lis plus. Quelques disques, que tu n'écoutes plus. Tu n'as pas envie. Tu n'as pas envie de te toucher. Tu ne peux que te souvenir. Ni d'autre chose, ni de ta famille, ni de tes études, ni de tes amours, ni de tes amis, ni de tes vacances, ni de tes parents. Tu as voyagé, tu n'as rien rapporté de tes voyages. Tu es assis et tu ne veux qu'attendre. Attendre seulement, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus rien à attendre. Attendre que vienne la nuit, que sonnent les heures, que les jours s'en aillent, que les souvenirs s'estompent. Tu ne revois pas tes amis. Tu n'ouvres pas ta porte. Tu ne descends pas chercher ton courrier. Tu ne rends pas les livres que tu as empruntés. Tu ne sors qu'à la nuit tombée. Comme les chats. Et comme les monstres. Tu es un oasis, un somnambule, une huître. Les définitions varient selon les heures, selon les jours, mais le sens reste à peu près clair. Tu te sens peu fait pour vivre, pour agir, pour façonner. Tu ne veux que durer, tu ne veux que le temps et l'oubli. Que l'oubli. Tu ne peux que te souvenir. Tu ne peux que te souvenir. Tes amis se sont lassés et ne frappent plus à ta porte. Ils n'attendent plus. Tu ne marches plus guère dans les rues où tu pourrais les rencontrer. Tu évites les questions, le regard de celui que le hasard met parfois sur ton chemin. Tu refuses la bière ou le café qu'il t'offre. Seul, la nuit. La chambre te protège. Il t'arrive d'être presque comme heureux du bruit et des lumières, du mouvement, de l'oubli. Tu n'as pas l'habitude et tu n'as pas envie d'établir de diagnostic. Ce qui te trouble, ce qui te veut, ce qui te fait peur. Mais qui parfois t'exalte. Le sentiment vague et lourd que ce n'est pas sûr, que rien n'a changé et que tu as toujours été ainsi. Tu ne sais qu'aujourd'hui, ceci dans la glace fêlée n'est pas ton nouveau visage. Ce sont les masques qui sont tombés. La chaleur de ta chambre les a fait fondre. La torpeur les a décollés. Les temps morts, les passages, pendant 25 ans, n'as-tu rien su de ce qu'aujourd'hui est déjà l'inexorable. Dans ce qui te tient lieu d'histoire, n'as-tu jamais vu de faille? Le temps mort, les passages, habiles, le désir fugitif et poignant de ne plus entendre et de ne plus voir, de rester silencieux et immobile. Les rêves
amnésique errant au pays des aveugles, rue large et vide, lumière froide, visage muet sur lequel glisserait ton regard. Je ne serai jamais atteint. Le décor vide de ta vie désertée. Life isn't just about passing on your genes. We live behind much more than just DNA. Through speech, music, literature, and movies, what we've seen, heard, felt, anger, joy, and sorrow. These are the things I'll pass on. That's what I live for. We need to pass the torch and let our children read our messy and sad history by its light. Presque morte. We have all the magic of the digital age to do that with. Presque déjà possible. The human race will probably come to an end sometime, and new species may rule over this planet. Earth may not be forever, but we still have the responsibility to leave good traces of life we can. Les fissures du plafond. Les fissures. Elle dessine un improbable labyrinthe. Improbable. Des foules qui montent et qui descendent, qui vont, qui viennent. Des murs qui t'entourent. Des foules qui montent, qui descendent, vont, viennent. Des foules qui t'entourent et dont tu cherches l'issue secrète, le bouton caché qui fera basculer les parois, s'envoler le plafond. Les fissures du plafond, elles forment un improbable labyrinthe. Tes amis ne viennent plus à toi. Ils ne frappent plus à ta porte. Ils ne frappent. Ils attendent. Ils ne frappent plus à ta porte. Il n'y a que toi qui frappe dessus. Des formes qui s'esquivent, des formes reviennent et disparaissent, s'approchent, s'estompent, flammes ou femmes qui dansent, des formes s'approchent, et de d'ombre, et un improbable labyrinthe. Putain, des souvenirs
souvenirs qui ne parviennent plus à se frayer un chemin. Des épreuves qui ne prouvent plus rien. Les mots s'ensuite porteurs de sens embrouillés tournent en rond autour de toi. Cercle enchanté de ta solitude. Tu es seul et tu ne connais personne. Tu connais personne et tu es seul. Tu ne connais personne. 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 Tu vois les autres s'agglutiner, se serrer, se protéger, s'enlacer. Mais tu n'es, regard mort, qu'un fantôme transparent, lépreux, couleur de muraille, silhouette déjà rendue à sa poussière. Place occupée dont nul ne s'approche. Tu t'efforces à l'espoir de rencontres improbables. Mais ce n'est pas pour toi que le cuir qui couvre le bois se met à luire. Ce n'est pas pour toi. Tu es seul, malgré les fumées qui s'alourdissent. Maintenant tu vis dans la terreur du silence. Mais tu n'es pas le plus silencieux de tous. Des milliers de monstres sont entrés dans ta vie. Les rats, tes semblables, tes frères, tes sœurs. Des dizaines, des centaines, des milliers de monstres. Tu n'es pas mort. Tu n'es pas mort et tu n'es pas plus sage. Tu n'as pas exposé tes yeux à la brûlure du soleil. Les volcans miséricordieux ne sont pas penchés sur toi. Tu n'as pas faim. Tu n'as pas faim. Et tu n'es jamais content. Ville bruyante ou déserte, vie vide ou hystérique, ville éventrée, saccagée, maculée, ville hérissée d'interdits, de barreaux, du pillage. Les serrures, la ville, charnière, réal, souris, bidonville déguisée, insupportable horreur des boulevards à flics, comme un prisonnier, comme un fou, dans sa cellule.
sort que la nuit tombe. Que tu sors de ta maison, reste sur ta table et écoute. N'écoute même pas. Attends seulement. N'attends même pas. Sois absolument silencieux. Et seul. Le monde viendra s'offrir à toi pour que tu le démarres. Il ne peut faire autrement. Et ta vie s'étendra devant toi. Tu n'attends personne d'autre que le temps lui-même. Je suis son cours. Et qu'un jour, espérément, il s'achève. Mais à quoi bon même l'attendre?